Bola Belgian vs sapi Super Jos. Belgian bersama sapi Super Jos. Bola super ganteng, super bagus di kandang bos muda. Ini ngalor atas, Bang. Ini atas. Dengan putih to, Pak. Ini berarti ngalor jurusan ngaler anu. Ngaler juk ngetan gede, men peraturan ngaler mung segara. Ngitane mboten tebih. Nggih. Dadi wates ya adoh ngene. Wates oh tak sik. Tengah Pak. Kandel yo siku. Namane masuk niku. wis sak pasang iki. Cagake apik.